La tormenta, escrito por la clase de señor Garbers. El abuelo está en casa. El abuelo está triste porque quiere ir a la escuela de Pleasant Ridge. Pero hay una tormenta y no puede ir. Entonces el papá le ayuda al abuelo. El papá y el abuelo van en coche. Van en coche a Pleasant Ridge. Hoy es el día de los abuelos. El abuelo está feliz. El fin.